Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó farilla bái beradar ókkol? Yar baade fura Rohingya koum, zedún Rohingya koum buli hoi, sára duniyar mazé asó eriya. Te ekkán sual, Rohingya koumor bútore intelligent hoó de endilla hono intelligent asé né? Ó, zará koum no siné, zaráttu hono koumor gairot nái, koumor ador doya nái, zarár iman hono toltolla fainna, zarár imanot hono fakka nái, imanot hono power nái, héndilla hoó de Rohingya koumor bútore munafek zin asé. Híine beci intelligence híine hoó de. Bangladecor intelligence keén keén gorér hoó de. Baade Bangladecor intelligence ore de asé hókolla ham gorér de, moidan nizor zobinolla ham gorér de. Héndilla male modot gorér de. Híine lez tuler buli hoór, lez gorér buli hoór. Héndilla, héndilla fúna zar. Táile etolla hoitó saidde Rohingya koumor bútore asé né héndilla intelligence? Táile kiyólla hoó de óile Rohingya koumor bútore intelligence táile ei intelligence ókkole e hotágan báiffe né, faiyé né, tuaiyaré hontú óiye de biyaram ki diyan, hon hotágan. Arkan dec, cóttu ziba decólla buli nizor apne hukúkolla de, apne otónolla, apne azadilla buli ziba mani de asé, lorai gorér koume, goríyone baade ziba 2017 25 August or mazé ziba tokriban 1 million ziba Rohingya Bangladecot faraiyé. Ziba no faraibar age Arkanor mazé kene Dargora bazarot hoin dóre, kene Boli bazarot hoin dóre, kene Kiyarangor bazarot hoin dóre, kene baade de asé Mondu townot hoin dóre, kene Naseka bazarot hoin dóre, endilla endilla eggúa hoin dóra dóri accíl. Oin ín kiyólla dóijje de? Oin ín Allar hókume dóijje de né? Ar oin ín hone diyé de? Hín tuaibálla de, hín dóribálla, hín báfi buziyé de, koumor muntu pec gorí di faribálla, endilla intelligent Rohingyar bútore asé né? Tóile baade héndilla héçe yó, Arkanor bútore yó, zaga ba zaga kessú manúic murder óiye. Iman toltolla munafek zará asé, zará nizor koum no siné, nizor oton no siné, híine hoó de Arkan Rohingya Salvation Army dara óiye, zin niki murder óiye Arkanor bútore yó turamura. Tóile oin zoldi din haddar óiye. Tóile Bangladec fare aiyó. Ho házar bar, ho cót bar kemp ókkol zoille. Ín haddar ó hone zane. Héndilla elomdar, siyasotdar, commander maitte maitte akerottor mazé Mohibullar maijje. Toltolla iman adde, nizor koum no sine de, nizor oton no sine de. Háiya adde, forada nai de, héndilla hodún munafek asé de, íne hoó de, ARSA ye maijje. Hindi tará hoó de, hono intelligence asé né, hono intelligence e research goríyare, báfi buziyore, analyze goríyare, héndilla de asé CID, hono CID asé né, sóiyi, índa asé, haddar óiye, hone goráiye, hone goijjé, hoó de jinis yián niyalaibálla. Sobutor sáte. Kiyólla buli hoilé, bazar ókkol, bazar ókkol, gom gom bani de asé, Rohingyar bazar ókkol ín oin kiyólla zoille Arkanot. Mogor maiyafuainre goijjé buli hoi 2012 mazé banawati natok loi aró Rohingyare motor loi sesai sesai aré, baade maa boinore hénde gura gura der fuaindore hénde zena adde, rep edde, dor agat edde, masum dudor bacca adde, ki no gore ki raikké. Hén óile decor bútore ma koum uggware IDP kemp banai kemp ókkol golaijje aijja foijjonto. Toi ín sóko hana, ba dhoóñr óiye de yó ekkán hái, biya óiye de yó ekkán hái, zin Rohingya koumor bútore. Ehón intelligence edde, elomdar edde, siyasotdar edde, buzó óiya edde, hók sino óiya, hók bála ham goró óiya, hoór eriya. Tóile ín añára buzí de, ín Mogor edde Bormar tabbe, Mogor tabbe, Mogor loi ar hála banai, Mogor loi mix. Foida óiye de endilla koum ín, añára buzí de endilla. Mohó tará hoó de endilla, endilla. Te ítarar uore sual ín aiyé diri. Sokki hana, Allah, duniyar social media toltolaiye de noni, ya social media niyaille de noni. 2012 mazé ekka huma ma loi diya. No de hoó de na naki social media use no goitta de. Okay. Tóile Arkanor bútore endilla Rohingyar history ókkol, bazar ókkol, azar ókkol zoli zar goi di. Ín haddoriya zoille tuáñr bonai bunjamai Moge tuáñre dara di diyore, tuáñre dori diyore, ode tuáñr loi tuáñre gas loi gas kaça fore diba dor dar diyore endilla ari. Tuáñr loi tuáñre, tuáñr loi tuáñr nicana furai félaiye de, tuáñr loi tuáñr nicana zali félaiye de. Tuáñr Rohingya, tuáñr toltolla iman, tuáñr munafeki giya mazé, demakor mazé ín no aiyé niki? Sokor mazé ki diyo, no dekó niki, dahá no za niki? Tóile héndilla hén tutai ar motto refugee camp or mazé ode mani ki hoó, gas loi gas kaçar de. Tuáñr koum loi tuáñre gorar de. Tuáñr koum loi tuáñre group di tuáñr leader mari félar de Mohibulláre. Bazai dibálla hawar, hawai hái ar bogare bazai dibálla. Boga uggwá asé de, sap uggwá asé de. Rohingyar Salvation Army uggwá asé de. Híba de bazai dibálla, kalla híba tákile Mogor ayaci gorí no faribó de Rohingya koumore loi. Rohingya koumore loi Moge ayaci goríbolla lamba time uggwá ziba kiyal goijje tuáñrar maa boin loi. Híba gorí no faribó de noile saf híba táile. Tóile ibáre keéngorí ore giya goríbo? Baade de asé yíantu Mohibulláre marai, baade endilla zaga zaga oin ókkol di di engorí gorí, baade de asé óiran gorí feladde. Héndilla juan ókkol thiañ di di kini kini, fuain hóri tuli di, fuain hórittu fuain kini kini Mogé loi zai házai feladde. Héndilla military loi Mog loi ódde game kéladde, nathok gorédde. Héçe motto military hodún loi zai loi zai, military hodún húzi zai zai, military hodún ódde dóri loi zai. Eren gorí gorí Rohingya koumor tagot furai feladde, Rohingya koume nizor apne azadilla de, nizor apne hukuk de, otonolla de, dormolla, héndilla ham gorí no faribólla. Arkanor mazé táile guru sól tá fán, tái faro fán. Hítara Mogé zaré zendilla, zar boinore zetún zendilla use goittó mone héndilla gorí faro fán. Ar noóile Arkanottú iri furai iri di, tarare di, doijjate dekká dekká mori furi zaigói faro fán, Rohingyar nam musi felai faro fán, Rohingyar nam nicán no táke fán, fusi felai faro fán. Te tarar plan ibár mazé e success gorí diyat, tuáñre maribólla, tuáñr thiañ loi, tuáñlla átiyar kinibólla thiañ diyat edde. Endillat mazé zindigi furai zargói de. Háire Rohingya, ki hái dhoóñr óila de, háire Rohingya, ki hái biyailo de.